Donre pen sangti kiphur kanghupon. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Bomroi Adorsho ahavar along Dokmoka Forest Range keparlo aron re pen sangti kiphur kanghupon. Bangso sangti kiphur kanghupon along moholdar atum amen lake T Bora, Bikash Hazarika. Lapen bangso kiphurponvek adim along sangti amohol adim kali pusi rong arat atum pen nangthan pachinidun. Lapen bangso aron re pen sangti kiphur kanghupon adim along lake langroi along kali lapen bangso sangti kiphur kanghupon adim lake contract keklem pensi fisheries kehut adim pusi hadak arat atum pen nangthan pachinidun. Lasi lapuson aron re pen sangti kiphur kanghuponvek moholdar T Bora lapen Bikash Hazarika atum aphan forest atum pen ahok akangsai kopi kosonlo kedengponji. Lapen hadak arat atum pen forest atum aphan methang asai chiklempon pen nelitum Bomroi Adorsho ahavar angkang along aron re pen sangti kiphur kanghu atum aphan sangti kiphur amat chinine neppon nangji pusi hadak arat atum pen than pachinipon. ক'ত সেনেকৈ এইফালে যাব নেকি? যদি ধান দোকালে এইফালে যাব পাৰিব? এইটোহে চা, আপুনি চা। চব চাব লাগে। নিজৰ চালেতো নহয় না, নিজৰ পে চালে নহয়। Yang nang le popin ke nangtum ha. Hala motor ta. Ante ladak nangtum lo bonta. Asangti lang ta tovar ta latum school no ke wan wan nang ni buji nang ta. Lang ni je ko. Yo, ali si direct lut lut ya pini ya. Hala master dolo. Are sung tung juma kala. Ya mo horak master horak si dolo. Kat en matum. Horak si dolo. Oh, da dunang ba, ni tum la sudah. Da dunang. Siapa wan itu ko? Ma lalo pini, neli peda chinine maduta dak sangti luji pu abangke. Anke penang apor muhet jong, ghonta isi aphrang. Anke ladak mohol avepin pen lapen dak langroi ban aphrang langroi dolo lapusi ta non abang avedetlo sitame dak sangti dopiklo. Dak aron re pen sangti phurlo lapen sangti phur chotak lelo. Tovar angbong chiti masi lut lutlo. Osomar kedam kevang pen chenglok kadokave anta siksak olo. Pini bojar arni lo. Ta pini anta bojar dun nom siksak piklo. Laso raksi sangti abangke latum abang moholdar atum pulo. Nelitum dak abang kevang apor ke dak ketrai pusi pulo alanglitum abang. Ketrai putame ketrai ta henodak ayat dokoklo. Ladak contractor atum ta abang Bolero pensi kevang bon. Lapen hor atum ta nelitum dak rongsor kevang pen ke alanglitum abang katlap kaphere ma. Lapen ke dak kevang pen ke tovar ta avepinlo, tovar ta nanglitum ta thekpon longlo, non ta avepinlo. Lapen agari abang ta lasonlo, kelut ketang ma rongsor pen, rongsor atum chingrumlo vanglo, agari ta kapjuilo. Lasonsi lapuson abang asai kedeng abang ke henolo ke, mo don phita mane klemkledet nangpo abang si labang ke nelitum pen pudamlo. Pini labangso kiphur pon am. Ladak kiphurvek abangphu amen ke latum ini mohol along ke T Bora pusi latum chethangthang. Anke lapen dak contractor atum under si alangtum phur pusi nangthan halatum ala, mane dak pen lo nelitum abang ke TPCP duin pusi alanglitum abang ningjelo he. Sitame dak kaprek atum si ini ke dak contractor lo la apukhuri mane hut der lo pukhuri selam der lo ladak abang. La langroi ban along. Laso pukhuri keselam along sangti do amat anke moholdar atum latum chingvailo. Amat moholdar atum abang ke TPP dunpo pulo anke gari kelutlo sangti. Lalo sangti gari lutlo anke lutvoiphit tame alangtum extra dam puta chebonai nelo tovar angbong chitim lut lutlo lapen dak mohol puke ke-en pu abang nelitum mebla abang ke asap ta, mohol en pu abang ke ning pini asap ta kroi thekthelo labang ke. Ali angbong. Ali angbong ako lake mohol ke-en mit di, adim dak li langroi ta aphrang langroi ban. Lalo. Lapen dak ajahak atum ke-ongdung atum nangpachinilo, ladak Singh Bahadur si contractor pusi arjulong, alangli Bihari bon. Labangso adim chingvailo latum TP lahai ta chingvailo moholdar atum lapu aron re si phur arerlo. Lapen nelitum choningri abang le lalo, forest klem abangphu atum tame laso abang nanglangdunpi asonte mesenji. Lapen aron re pen sangti phur abang nanglitum ta kadokave ta nepdun nangpo lason kechokche atum aphan ke. La kechokche atum aphan ke kenep ke kenangsotlo. Si nanglitum aphan nangpachini thule thotlo, forest klem abangphu atum aphan. la kechokche along ke nangtum nepdunvekpo pusi ning thelo. Lapen isi alam abang lalo ladak abang ke Dokmoka Range si kapuri. La nelitum la Tibura Mohol along pusitame Dokmoka Range si kapuri. Lasonsi Dokmoka Range atum sitame laso asai abang nangtum deng nangpo, sodak pen ingsai nangpo. Aron re along kephur abang ke sodak pen ingsai nangpo pusi pini lo lapen dak machine ta do. Machine ta do, la machine ladak pen mane nangchuthai pon-et nangpo pu ya si nelitum pen choningrilo. Ako nanglitum tame ako dak vang pen nangchelangvek ne, nangchelangvekpo pusi ning thelo. Alam abang ke dak kechokche adim pute pini lo, alanglitum chokche pen aron re pensi sangti phur aretlo, pon aretlo. Non ason pudam pulote kachonghu asonsi mandetlo alanglitum, nelitum kevang pensi alanglitum e kat laplo, gari ta katjilo. Ke dak ke khali bikangkoklo, tovar abang phalang nokang daklo. School osomar kesuti chit apor kevang adim ave, atovar ave. Non apor ke sok elaplo, sok hidi ta dam ahor avedetlo. Lason thakthak si penang an akesung dak chingchetong nanglo. Lapen moholdar atum kaphere ajoine alanglitum kat laplo, contractor atum ta dak kat laplo. Nelitum rong asor aphan kaphere ajoine.